бац, уьш догӀу Первомайке вахьабоьлхуш бу уьш, да? Жильённый хӀокху нийса дӀа ма ве. ХӀан де, а? Снаряд чукхуьссуш. Гранатомёт, миномёт, миномёт. Улле яц? Гур вац. Гуру, гуру. Кузьга шо ца го? А? Ца го. Со гур вац иза? Хьо гур вац. Машина чохь дара вертолёт. Вай, оцу лаф чохь ай? ХӀаъ. Гул дехьа дац? Гул, гул дехьа, гул дехьа. Шу мичахь ду? Дехьа дац. Первомайскера ду шу? Дац. Окъуза. Собачевкера ду шу. Лакхо, регӀ тӀехьа лаьтташ бу. ГӀазкхи мичахь бу? ГӀазкхи регӀ тӀехьа бу. Вайна. Вертолёт ду церан, тӀемаш, шилкал чу е. Куда заходи? А автомат очередь. А? Мотар хӀокху дика гон, танк йон и до хӀоттийна. Делла, юха. Церниг ю, вайниг ю. Нис иштта дӀахӀоттийна. Вайниг ю. До лах чохь ай? Лах чохь я дӀо буьхьа, хӀо агӀор болу лах гу буй? Оцун ца иштта чу йохуш ю, оцу кӀай майда гуш ю хьуна. ХӀаьта ца богӀамаш долуш ю хьуна. Гон иштта нис хьо дӀахьайза хьуна. Вайн чу йохуш ю? Я дӀа агӀор дӀайирзина хӀоттийна ю. Танк йон, гон. Бронетехника ю? Ю. Бронетехника ю, ила. Цу ара яра гӀазкхи танк. Пулемёт вертолётан еш хир ю, сан хетара, ю? Ши вертолёт дара цхьаьна. Дара. Вертолёт ши дара. Я, дара. Один за одним, один. ХӀара да, оппозици долу хӀоттийна и хӀума. Вай, бронетехника ю, чуьнаш. Мелча? Иштта цӀе дӀаяхара кхин цхьа. Вай чар туьйна, да? Вай чар туьйна, Мухтар, да? Ца хаьа, суна кӀел дац, суна дӀа цӀе иххара. Кем дац? Ю бронетехника, ю. ХӀинца вай хӀун дан, Мухтар? ТӀе муха гӀур дара те цига? Дела, ца хӀара хӀун меттиг ю? Иштта дӀавахча хӀун хуьлу цига? Дехьа хӀун ю, кхин дехьа хӀун ю? Иза гул дехьа хӀун ю? Ламаз-Юртхи, Гални, уьш. Иштта дӀахӀоттийна цхьа бутт. Я, цига снимать ван гӀерташ вара, хӀинца хӀокху тӀе дехьа валла дац. Мизер йош ю, шен. Дела, дехьа бу гӀазкхи. Кем дуй? Аса, ши, кхо, диъ ду. Гур дац, чохь. Вай, ма, чохь дайта. ГӀазкхи кеманаш ду. Аса перевала сехьа болу гӀерташ бу-кх уьш, буй хӀинца? ГӀазкхи. А? Перевала сехьа болу гӀерташ бу-кх уьш. ХӀун ду хьажа, хьан ву, шу тхо шен, мича хӀун ду та? Мила перевал? Хьолар, да? Хребет, Ю ацагӀ ю ши? Перевал дехьа бу. А давай, так. Шамил вуй аса, Басаев, хаьа? Басаев Шамил цига вац. Вац, вац? Вац. Гилаев воккха векта. А? Гилаев, да? О. Мухтар, цига хьал долу вай. Эр ба. Хьажа, хӀара хӀун юрт ю? Первомайский ю? А, не стоят, да. Давай. Снайпершка ца баьрча, тӀеэцча. Кху чу баьхкича, иш Первомайск баьхкича, кхара, гранатомётча, ша дангаш, гул дӀабийна ма бу, хаьа, бийр бу. Кхуза нах вац, гул даьхкина шу. На, ойна, ойна. Ас регӀас я болиш? Руслан, хьо вуй? Тагаш я елча, ели? А? Танке шузе, БТР ус хьажа цу. Уж ещё, скорее всего, могут и сюда пойти. А иштта бу, на, вон на втором мостовом иду. Ши, кхо уже чу яхар тиш, хьайо. Давай, Аиса. Давай, давай. Давай, давай. Вай тоьлла ду шун дамо, кӀентий. Дамо. Бал дел я бу. Ажа, зениткин беш тендан. Так, Мухтар. Мухтар. Так, машина дӀаяхьа йизар йоккхур. Руслан. Машина дӀайохур вай. Давай, хьаерза, Мухтар, машина хьаерза. Хьан гӀо хезча тӀе хьабохий? Хьабохуш вуй? Бу. Цу бахки веза шел. Ну, ой, юрча отхох ду цас, лазар. Хирда хит хсун хас. А? Хьо юртчохь ас хьо хир ду цаьрца. Царна дуьхьал бан оццул хӀу дукха ма дац. Царна дуьхьал дер вай. Дукха колонна хаьа шуна юкъа? Штук 30, ну. Муьргаш яц. Салам алейкум. Ва алейкум салам. Дала гӀазот къобалдойла вай. Амин. Вай тоьлур ду шуна, кӀентий. Кхунах шеко яц шуна, вай тоьлур долуш ду шуна. Дала мукъ лахь. ЦӀаьнца эгар дойр ду? Кхуза чу йогӀуш ю. Ю? Къамел хьалдойтур дац вай, Дала мукъ лахь, Дела вайца ву. Дала мукъ лахь. Вай цхьа шаг эгар долуш дац. Вай тӀом бан кечлуш ду. Цхьа шаг ду эгар долуш. Дала Ӏалаш дойла.